Hello, ripengrang, rimchaksoa chang·sita angni gitalgipa video-na, degiming da·alde na·sona anga ia scooty Ntorq 125 TVS-ko ra·baha. Degimingde na·song iako angni jakniko man·gen, degimingde mijaoba uan apsan ia dakgipa gitchak colour-ko ra·bachim, degimingde ua gitchak colour ong·ani gimin, uan apsan ine na·songchan tinaba dongan, diba ua gitchak colour salgipakode na·songna anga video tariatjok, degimingde uko salgni ba salgittamni gisepon angni video tariatani ja·man joljora ong·aha mo ripengrang, degimingde uni ja·mano anga iako ra·bataijok, degimingde jerangan na·song ra·na sikengachim ia scooty-ko angni jakniko man·gen. Degimingde na·songna skanggipa anga aganatna gita namnikenga ripengrang. Degimingde skanggipa video-ni a·bachengon na·songna gimikko aganatna. Degimingde ian 2019 bilsini, degimingde mijao palatgipa uan 2019-ni mo. Degimingde ripengrang, iako jerangan na·song ra·na sikengachim ta·rake screen-o phone number on·gipana call ka·bo, degimingde nanggipade ta·rake ra·bo, ong·jaode ja·man ja·man dakpile da·oba ua scooty-rangna call ka·bepeke dongenga. Indiba uarangko palmanahode baniko man·kugen mo ripengrang, degimingde da·ode ian apsan colour gitchakkon ra·bataijok mijao palatgipakkon. Degimingde jean skanga uasa man·aigen, mainanoba Ntorq scooty-rangko dakpile dakgipa BS4 model-rangko da·ode bang·en man·jani gimin, bang·aran dakgipako sandia, indiba man·genchim ong·oba damrang dakpile rakani gimin, mitamrangara man·ja, degimingde angara niroke na·simangna palata, mainanoba anga na·simangna dakchakna gita pangnan na·simangna aganronga mo, ripengrang, uni gimino anga pangnan niroke niroke na·songna palata, uni gimino jerangan na·song ra·na sikengachim ia screen-o phone number on·gipaona call ka·bo, ang baksa, degimingde an·tangni ong·genchim ong·osa anga on·tisa niroke na·songna palatna gita man·a. Degimingde bang·arangan ango aganatenga. Degimingde showroom-rangnikoba showrangde ka·ata, mainanoba bisong okamani gimin re·anga. Urangode anga an·tangni ong·jani gimin bisongsa jedakeba palaiaha mo damkode. Degimingde ripengrang na·song call ka·bo, golpobo ang baksa. Iani damrangko badita ong·gen, ua gimikkon anga aganatgen, diba na·songna nanga gimikko aganatchengna. Degimingde ripengrang na·songna anga aganatna gita namnikenga. Bang·arangan ango sing·atenga, lekkarang dongama dongja inemingna bang·an sing·ata. Lekka banjarangni giminde chinta ka·nabe ripengrang, lekka banja, lekka donggijagipakode mamsaloba palja angade. Uni gimino na·song iarangnade jajrengna gita nangjoa, aro lekka grikode anga ra·baja. Uni gimino ra·na sikgenchim ong·ode aro lekkarangko sing·bo sing·ade mo, indiba lekka donggijakode angade palja, na·song angniko badita baita ge ra·angengjok. Sakantian uigen ra·anggiparangde, degimingde aro transfer-rangko na·songna aganatna ia video-on chu·gimikko anga aganatjolenga. Degimingde transfer ka·nade nangtelaigen aro transfer ka·gijade angade on·ja pangnaba. Degimingde transfer jerangan mija urang ra·angaha urangni RC-rangde bang·arangnin sokbajok aro bang·arangnan on·ataha ripengrang. Degimingde aro bang·arangnin sokbakuja urang na·song sengkubo ia video-on anga aganatenga. Degimingde iani damkode anga joljol aganataigenok. Iani damkode anga 62,000 mangmang dakaenga ripengrang. Degimingde namenga scooty na·song an·tangtangan mikrontangchi nimingna ra·bo. 62,000-san iako daka, unbaksan 62,000 bai baide anga iako fix ba ia 62,000 damon ra·na nangketketgen inede anga aganjaenga. Indiba alamalade komigen angni channel-ni through aro ang baksa golpoe ra·genchim ong·ode. Indiba transfer ka·nade extra nanggen, transfer ka·anide badita dam, ukode na·song ang baksa golpoaibojok, degimingde lekkarangko na·song ra·na i·baengon, na·songni Aadhaar card ba election ID-rangko ra·e i·babo mo, sakantikon mol·molatenga. Degimingde anga ianon video-ni chu·gimikko na·songna video-ni a·bachengon maiko maiko nanga gimikkon aganatenga. Degimingde iani validity-ara uan 2034 bilsiona donga ripengrang, da·osa 2024 ong·enga. 2034-ona kingking ini validity donga. Degimingde joljol na·songna anga iako wilwile mesokatna, ki·sang mikkang gimikchikon aro iani light tight gimikkon so·eba mesokatna, na·song an·tangtangni mikrongchi niangbo mo. Ripengrang, da·ode na·songna agangimin gita anga ia video-o na·songna iako chu·gimikkon scooty-ko mesokatengjok, mikkang ki·sang gimikkon anga na·songna mesokatenga. Degimingde indicator-rangkoba anga so·jole mesokatna, mainanoba na·song bang·arangan light-rangkoba mesokatbo jongnani gimin anga da·alde na·songna light-rangkoba mesokatenga. Degiming ian right side-chini light ong·a ripengrang. Degimingde anga da·ode left side-chiko so·atna, right side-chiko so·e mesokatchikana dong. Degimingde right side-chikoba anga na·songna so·e mesokatenga, iake nibo. Degimingde scooty-de uan original colour ching·pilenga mo ripengrang. Degimingde ki·sang mikkang gimikchini light tight gimikan ching·a, jajrengna gita nangjoa na·song ripengrang. Degimingde meter titer gimikko na·songna mesokatna anga, meter titer gimikan maibenga mo ripengrang, gimikan ching·enga aro meter titer gimikan namenga mo ripengrang. Degimingde iani tyre-rangkoba na·songna mesokatna, iake tyre-ba ekdom chulikuaigen, gitalan gital dakkuaenga mo ripengrang. Degimingde na·songna ia ki·sangchini indicator-rangkoba gimikkon mesokatenga aroba iake seat-rangba gitalsa. Seat cover-rangba gital, na·songna mesokatenga. Mamungba da·o dapete problem-de dongjamo. Degimingde running jakkalgipa scooty ong·ani gimin iake meter teter gimikkon na·songna mesokatenga. Degimingde ian light-rangko gimikkon so·e mesokatengjok. Iake ne. Degimingde ian indicator-kode off ka·atnaha. Degimingde da·o anga na·songna iake maikoba so·e mesokatna dong. Degimingde iade uan start ka·osa maibaiamo. Iani headlight-de start ka·osa maibagen, ching·gen. Degimingde cameraman dongjamo, so·e mesokatnara. Degimingde gimikan namenga ripengrang, jajrengna gita nangjoa. Light tight gimikan ching·enga. Ia colour-rangkoba nibo na·song. AS 01 number mo. Degimingde ia maibakoba mesokatna na·songna anga ching·pilengamo. Ripengrang degimingde na·songa nibo an·tangtang mikronchi re·bana skangan, an·tangtang mikronchi nimingsa re·babo. Degimingde iake na·songna mesokatenga. Na·songna mesokna nangakode mesokenga. Chu·gimikkon video-de ro·kalgen. Mainanoba ia scooty-ni gimikkon colour talar gimikkon na·songna mesokatani gimin video-de ro·kalaigenmo aro agana nanga namen bang·ani gimin aganata. Lekka banjarangni giminba bang·arang sing·ani gimin anga na·songna lekka banjarangkoba gimikkon ia video-o janapatjolamo ripengrang. Degimingde iako mesokatjok. Bon·ekon na·songna maiko mesokatna nangkugen. Uan scooty-de ekdom tip-topan ong·aenga. Ripengrang na·songna agana nangakoba aganatjok aro mesokna nanga gimikkon mesokatjok. Na·songa an·tangtangni mikronchi da·ode nikaha ine ka·donga. Uni gimino jerangan na·song ra·na sikenga ia screen-o phone number-ko on·kame donenga. Im location-de ian na·simangna anga pangnan aganronga ripengrang. Bon·achi baraba na·songna aganatkuenga ian location-de Dudhnoi Assam-o. Degimingde re·baimingna na·song angni jakniko ra·na gita man·gen. Degimingde iade uan showroom-ni ong·ja, angni jakosa ne ripengrang, angni jakniko man·gen. Degimingde ra·na sikenchim ong·ode angni phone number-ko ia screen-o phone number on·kame donenga. Degimingde jean skang re·baa uasa man·aigen. Booking ka·e dongenchim ong·oba jean skanga unasa anga on·ataigen ne ripengrang. Degimingde na·song jean skanga iko man·anggen aro jean late ong·aha uade man·jawahamo. Degimingde sakantikon video-ko nianina mitela, ge·gipin video na·songna anga dingtang dakgipa bike aro scooty-rangko ra·bataigen. Na·simang uni gimino gitalgipa manderang ong·genchim ong·ode angni channel-ni through na·song niksoe bike scooty-rangko brena sikenchim ong·ode angniko man·gen. Sakantikon video-ko nianina mitelbea.